kuidas on sulle läinud ettevalmistused Eesti Laulu eel , kas sul on veel miljon sammu minna või üks samm ? tere ja ma isegi võiks öelda , et miljon sammu , sellepärast et on veel muresid lavashowga ja õmblemised käivad nüüd kiiresti-kiiresti . et tantsuliigutused on vaja veel paika panna , siis täna ongi lavashow , mingid proovid ja back idega saame kokku ja teeme viimase proovi , aga jah , laulmisega üldiselt on nagu fine , aga just , et need lavalised kaamerad ja asjad tuleb veel paika panna . no kuna sa videos oled üksi ja sa oled nii-öelda sooloartist , kes sinuga siis veel laval on ? Ma võiks öelda , et ma olen üksi , aga samas tegelikult ei ole , et mul on üks selline suurem element siis , mis tuleb minuga kaasa . ma ei saa öelda , mis see on , aga see on päris suur ja ma usun , et see teeb päris ägeda efekti siis laval . no me oleme harjunud nägema sind selliste oma armsate laineliste juustega , kas see on ka see look , mida sa jätad Eesti Lauluks või mis sa nii-öelda oma juuste , meigi ja kostüümiga teed ? Jah , ma jätan oma lokid pähe , et meigiga veel vaatab , seda annab mõelda ka viimasel hetkel . et jah , juustega ma ei teagi , kuidagi lokitame ja . Läheb J-Lo stiili . jah , näiteks . Eesti Laulul on sul kuuldavasti kätt hoidmas ka üks armas inimene nagu Andrei Sevakin . kas see vastab tõele , et te olete natuke midagi muud kui sõbrad ? no nii , ootasin seda küsimust . mine sa tea , mine sa tea . Andrei esineb koos Uudoga ja mis sa nii-öelda oma , et Uudoga sa oled olnud nii konkurent kui ka staarisaates ja nüüd oled konkurent Eesti Laulul , et kuidas sa šansse näed ? Uudoga me näeme peaaegu iga päev täiesti juhuslikult ja mitte mingisugust rivaalitsemist ja mingit sellist võistlustunnet ei ole Uudoga , et mõlemad aitame üksteist ja tõesti , no saarlased hoiavad kokku , no . väga ilusasti öeldud . kuna sa ei andnud Sevakini kohta mulle sellist kindlat vastust , siis ma naljaga siin just mõtlesime , et Eesti muusikaauhindadel olid hästi tihedalt koos Isaac Elliotiga , et millal sa ta ära kaotasid ja millal ta Liisi juurde läks ? Isacu või ? ma kusjuures ei tea , mis hetkel Liisi juurde läks ja mina vist isegi ei näinud teda after party'l , et ma olin kusagil mujal . et ma ei tea , mis hetkest nad sinna mujale läksid . aga jah , Isacut ma nägin Eesti muusikaauhindadel , istus mu kõrval ja elasin talle kaasa , kui esines  kuidas sa nii-öelda , mis su mindset on , mis on su kõige suuremad hirmud seoses Eesti Lauluga , mis on su kõige suuremad nii-öelda tugevused ja mugavused ? See on päris hea küsimus . ma arvan , et ma tunnen siiski ennast hästi kõige paremini laval . et lava on endiselt kodu . et võib-olla ma ei teagi , mis see kõige raskem pool võiks olla . ma ei kujuta ette , nagu ma olen selle ju ka läbi elanud , et Superstaari saates olid need pingelised hetked lõpus , kui öeldi , et kes välja langeb ja kes mitte , et selle ma elasin päris hästi üle . ja ma ei kujuta ette , mis see Eesti Laul võib olla . We'll see .